Mihing tengteng tungah thunei mahmah khat om a, huai ahihleh sihna hi. Sihna pumpelh theih kuamah i om kei a, huaiziakin sihna hi a lal mahmah hi. Sihna a lal mahmah ziakin sahkhua tuamtuam in huai pumpelh theihna dingin a kikhamuanna, ginna tuamtuam i kipia, khenkhatte'n reincarnation, i sih zoh nung chiang a i thil hoih hih leh hoihlou hih hong kibuk tuah din, a hoih pen a gik zawk leh mihing a piang di, huchilou a a hoihlou pen a gik zawk ngeingei leh ganhing a piang di chih khawng ahi. Huchilou in khenkhatte paradise i chi ahi. Himahleh huai teng lak ah Christianity ana tuamna mahmah leh ei Christiante ginna ana tuamna mahmah ziak hiai hi a. Paul in Korinth khat bung 15 chang 55 hiai in a gen a, Sihna aw, na vualzohna koi a om ta hia? Sihna aw, na gu koi a om ta ahia? A chi hi. Hiai a Paul gen pen ahihleh sihna pen thilhihtheihna eite tung a om nawn kei ding a, sihna pen thuneihna eite tung a om nawn kei ding a, bangziakin Jesu Khrist si a thou nawn ahihmanin. Bangziak a ei Christiante ding a Easter Sunday hichi tel a poimoh a i chih leh, sihna tung a vualzoh ni ahi a, sihna thilhihtheihna zoh ni ahih ziakin.